Witajcie w kolejnym fotozwiadzie. Ja mam na imię Jan i mówię do Was z Norwegii. Właśnie wybieram się na Kvanfjellet. Jest to najwyższa góra w mojej gminie Hustadvika. I rozpościera się stamtąd przepiękny widok na okolice. Ale nie tylko dla widoków wybieram się na tą górę. Miesiąc temu widziałem, że kręcą się tam pardwy i śnieguły. Zobaczymy, czy uda mi się znaleźć te ptaki dzisiaj. A jeżeli nie, to po prostu zapraszam Was na wycieczkę w góry i pooglądanie widoków. Zabrałem dzisiaj ze sobą lżejszy plecak, bo tylko 22 kg. Aparat mam w tym plecaku. No i trochę już żałuję, że mam go w plecaku, bo właśnie tutaj na drzewach widzę, że są raniuszki, duże stada. Ale wiem też, że jeżeli zacznę fotografować te ptaki, no to ja nie wejdę na tą górę. Ale kuszą mnie te raniuszki, kuszą. Widzę je tutaj właśnie na drzewie. O, latają. Przelatują przez drogę. Następny. Jest ich pełno. Góra, na którą się wybieramy, no według różnych źródeł ma 986 metrów nad poziomem morza lub 981. Cały czas patrzę na te raniuszki. No ja będę mówił, że ma 986. Lepiej brzmi. Na górze znajduje się już teraz trochę śniegu, ponieważ jest listopad. No i trochę śniegu zdążyło już spaść. W tej chwili jest jakieś 5 stopni Celsjusza. Jest fajnie. Podoba mi się ta temperatura. No troszeczkę jest duże zachmurzenie. I nie wiem, jak będzie z tymi widokami. Ale to zobaczymy na górze. Po drodze, jak filmowałem szczyty góry, to udało mi się też sfilmować telefonem młodego jelonka, który był bardzo zdziwiony. Długo się mi przyglądał. Chyba wiedział, że mam aparat w plecaku. No właśnie, bo takie sytuacje, kiedy zwierzęta są tak blisko, zdarzają się najczęściej wtedy, kiedy aparat jest w plecaku. Powinienem oczywiście mieć ten aparat tutaj ze sobą, ale nie. To nie jest dobry pomysł, ponieważ czeka mnie spora wspinaczka. A już tutaj są fajne widoki, piękne góry, ale nie będę się przy nich zatrzymywał. Idę dalej i patrzę sobie na raniuszki, ale kusi, żeby je fotografować. Nie dziś, to może innym razem. Jeśli nie spadnie śnieg, to ja wrócę tutaj i wtedy raniuszków nie będzie. No to przeszedłem tą najłatwiejszą część drogi. Troszeczkę się rozgrzałem, nawet bardzo. Trochę też zaczęło padać. Pogoda mi się popsuła. Widzę, że tutaj jest tabliczka, no że jednak niby 980 metrów. Kurczy się ta góra. No dobra, kurczy się, nie kurczy. Może od deszczu się kurczy. Teraz czas na wejście do lasu. I po przejściu tego lasu tam na górę widzę też, że ktoś był sprytniejszy ode mnie i nie zaparkował na głównym parkingu, tylko sobie przyjechał pod sam szlak. Leniuch. No muszę teraz uważać, bo widzę, że trochę ziemia jest przymarznięta. Ale to akurat ma swoje plusy. Nie będę po prostu po błocie chodził. Trzeba tylko uważać, żeby nogi nie skręcić. To teraz, wedle opisu, 2,5 godziny wspinaczki. Z moim ekwipunkiem oraz z moimi planami z pewnością będzie to dłuższa wspinaczka niż 2,5 godziny. Ile? Nie wiem. Okaże się.
Liczę na to, że ta pogoda jednak trochę wypłoszy ludzi. No, jedna osoba to będzie na pewno, to minimum. To miejsce jest dosyć popularne właśnie ze względu na widoki, o których mówiłem na początku. To jest po prostu rewelacyjne miejsce pod tym względem. I przy ładnej pogodzie można tutaj zrobić piękne zdjęcia krajobrazowe, nawet telefonem. Robiłem tutaj takie zdjęcia. I dzisiaj zabrałem ze sobą plecak, w którym jest sprzęt do fotografowania krajobrazu. Trochę się wahałem, czy zabierać ten sprzęt. Czekajcie, muszę jeszcze jedną bramkę otworzyć. Zwykle ja tą bramkę omijam i chodzę tutaj bokiem, żeby nóg nie moczyć. A teraz pięknie pozamarzane. Ale wspominałem o krajobrazach. Właśnie. Góra słynie nie tylko ze swojej wysokości, ale też właśnie z przepięknych widoków. Za chwilę będzie ciemność, bo wejdę do lasu, więc szybko Wam powiem. Zabrałem obiektyw 24-70, zabrałem Tamrona 70-200, zabrałem drugie body Nikona D780, no i statyw, który mam na plecach. Dobra, a teraz czas wejść do lasu. Niedźwiedzi tutaj nie ma, to się nie boję. No, może trolle są, ale też się ich nie boję. No, nie wszystkie miejsca są zamarznięte. Niektóre są dosyć grząskie. Dobra, odezwę się, jak już minę ten las, bo muszę się trochę skupić, którędy ten szlak prowadzi, bo pewnie jest tutaj kilka ich wydeptanych. A poza tym w lesie będzie ciemno. Właśnie minąłem las. Spotkałem też tą osobę, która tam parkowała. I przemiła pani powiedziała mi, że są pardwy. Powiedziała mi też, że na górze nie wieje. Więc coś czuję, że będę musiał to z siebie zdjąć. Martwi mnie tylko ten deszcz, który zaczyna coraz mocniej padać. Mi krzywdy nie zrobi, ale może zabić moje mikrofony. Już na wstępie, jak wysiadałem z auta, miałem problemy z nagłośnieniem. Moje nowe mikrofony po prostu odmówiły posłuszeństwa. Nagrywam starym, który nie wiem jak długo wytrzyma. No cóż, wygląda na to, że trzeba będzie kupić kolejny zestaw mikrofonów. Jakby ktoś chciał zasponsorować jakiś fajny zestawik, to ja chętnie przyjmę. Tak, także wydatki, a zarobków zero. Tak to jest z hobby. Dobra, ja ściągam od razu tutaj tą kurtkę. Raczej nie zamarznę. Dobra, troszeczkę mi już chłodniej. Za ciepło było w tej kurteczce. A jeżeli będą pardwy, to one i tak się nie spłoszą, więc ja nie muszę się jakoś super maskować. W czasie, kiedy ja ściągałem z siebie garderobę, minęły mnie kolejne dwie osoby, które są właśnie w drodze na szczyt. Trudno. Tak to jest, jak się wybiera dość popularne szlaki. No i jeszcze w Norwegii, gdzie tutaj ludzie raczej nie obawiają się tego, że jest zła pogoda. Ponieważ Norwegowie mawiają, że nie ma złej pogody. Są tylko nieodpowiednie ubrania. I im dłużej ja tutaj mieszkam, tym bardziej przyznaję im rację. Bo gdyby człowiek czekał, aż będzie ładna pogoda, to nigdy by nigdzie nie wyszedł. I mógłby tak siedzieć w domu i czekać pół roku na lepszą pogodę. I to jest właśnie fajne, takie atrakcje. Pochodzić sobie, popatrzeć na widoki, niekoniecznie porobić zdjęcia. To mnie bawi, to mnie cieszy. Jestem szczęśliwy, że zdrowie mi na to pozwala. To jest coś fantastycznego. Jest jeszcze jedno norweskie powiedzenie, które bardzo mi się podoba. A brzmi ono:
Ut potur aldri sur. Jakby to przetłumaczyć? Coś mniej więcej, że jak wyjdziesz na wycieczkę, to nigdy nie będziesz zły. I ja się z tym powiedzeniem zgadzam, ponieważ po każdej takiej wyprawie poprawia mi się humor. Nawet jak nie zrobię zdjęć. Dobra, muszę kawałek wejść. Nie będę tutaj sapał wam do mikrofonu. Odezwę się, jak będę trochę wyżej. Mam nadzieję, że deszcz nie zabije mikrofonów. Jest pięknie. Jak mówiłem, wspaniałe widoki już się zaczynają. Niestety zaczynają się też schodzić ludzie. Przede mną są już 2 osoby, które wchodzą w tej chwili tam u góry, a zaraz za mną też są 2 osoby. Cóż, nie będę sam. Nic nie szkodzi. Te osoby nie będą mi przeszkadzać, bo ja prawdopodobnie pójdę na ten szczyt, ale będę też chodził gdzieś bokami, żeby zobaczyć te ptaki. Za chwilę po mojej lewej stronie będzie widok na dolinę Bjorndalen. Tam jest fajne jeziorko, ale tam jest dosyć łatwa droga i nie ma za dużo zwierząt, więc fajnie jest tam iść, ale niekoniecznie, żeby szukać i fotografować jakieś zwierzęta. Czasami nad tą doliną i nad tą górą, gdzie właśnie zmierzam, pojawia się orzeł przedni. Ale dzisiaj żadnych orłów nie widać. No, ale jeszcze nie powiedziane, że one się nie pojawią. Jestem naprawdę pod wrażeniem, bo tu przede mną idzie para starszych osób. Dużo starszych niż ja. I naprawdę dają radę, a myślę, że oni są na emeryturze. I tacy ludzie bardzo mnie motywują tutaj. Od razu przestaję myśleć o tym, że ja mam jakiś wielki plecak na plecach, że jest ciężko czy coś w tym stylu. Nie, nie jest ciężko. Ciężko to będzie za 20 lat. Wszedłem już kawałek wyżej i znowu zszedłem ze szlaku, żeby wam pokazać Bjorndalen, tą dolinę z jeziorkiem. Wygląda pięknie. Wspaniały widok. No jeziorko już zamarznięte. Nie widać żadnych ptaków. Nie widać ani orłów przednich, ani też nie widać żadnej pardwy. No trudno, trzeba iść dalej. Nadal jestem pod wrażeniem tych emerytów, którzy tam idą. Mam nadzieję, że w ich wieku będę w takiej formie. Imponujące, naprawdę. Jest trochę stromo, jest. I tych ptaków nie widać. Ale wejdę tam na górę oczywiście. Słabo będzie chyba z tymi krajobrazami, bo wprawdzie nie ma ostrego światła, ale nie ma też jakichś fajnych
chmur i dramatycznego nieba. A ten gość znowu marudzi, nie? Dosyć marudzenia. Czas na górę. A jednak musiałem się zatrzymać na chwilę, ponieważ wysiadł mi kolejny zestaw mikrofonów. Jakieś fatum dzisiaj z tymi mikrofonami. Zamontowałem ostatnią deskę ratunku. Mój najstarszy mikrofon. On nie jest za dobry i mogą być trzaski co jakiś czas, za co z góry przepraszam. Ale wolę nagrywać tym mikrofonem niż mikrofonem, który jest w GoPro, bo to będzie w ogóle fatalna jakość dźwięku. Jak widzicie, zaczyna coraz mocniej padać. No i jak już się zatrzymałem, to sobie kawę trochę wypiję. I szczerze mówiąc trochę odpocznę. Tu jest wspaniały widok. To jest właśnie to, co lubię i to, co ciągnie mnie w góry. I jeżeli tych zdjęć nawet nie zrobię, bo na razie żadnej pardwy nie widać, trochę przydźwigam, nic nie szkodzi, jest trening kondycyjny. Trenuję, bo oczywiście będę chciał pojechać w góry Dovre. Cały czas przygotowuję się na taką zimową wyprawę i trochę tej kondycji będzie mi potrzeba. Ale za długo tu siedział nie będę. No naprawdę robi się zimno w plecy. Dobra, dosyć tego plażowania. Minęło 2 godziny 20 minut, czyli teoretycznie powinienem być tam na górze, a nie jestem. Trzeba trochę przyspieszyć i przy okazji ponownie się rozgrzać. Kawa to jest jednak coś. Od razu normalnie biegnę po tych górach. Nadal mam widok na Björndalen. Tam poniżej jest pięknie. A tam już mi zniknęli z oczu emeryci. Gdzieś tam poszli na górę. No i ja też tam muszę dotrzeć w końcu. No co, no nie ma tych ptaków, no co ja na to poradzę? Mogłem zabrać ze sobą jakieś makiety i poustawiać. A, widzę, że kolejny emeryt mnie dogania. Normalnie wstyd. Trzeba się ruszyć. Jestem dużo wyżej. Nie widziałem na razie pardwy, ale przed chwilą był zając, bielak. Pobiegł gdzieś tam za ten stok. No, sorry. Nie jestem w stanie za nim pognać, ale spróbuję podejść bliżej. Może gdzieś ten bielak siedzi. To się okaże. No bo niestety kręci się sporo ludzi tutaj. To i zwierzęta są przepłoszone. Tak to jest, jak się chodzi na wycieczki w góry w niedzielę. No, fajnie by było mieć aparat na szyi, ale zważywszy na teren, w jakim się poruszam, to dość ryzykowne. Na tych kamieniach jednak można bardzo szybko się przewrócić i sprzęt zostałby zniszczony, a tego bym nie chciał. Ale widok. I kolejny emeryt za mną. O, próbowałem podejść i znaleźć tego bielaka, a nie ma szans. Przecież on nie będzie czekał za mną. Pobiegł gdzieś tam, zniknął za górą. Nie będę go gonił. Robi się tam piękne światło w tle. Bardzo mi się to światełko podoba. No nic. Idę tam wyżej i ja wiem, że tam będą jeszcze lepsze widoki. Może w końcu zrobię chociaż to krajobrazowe zdjęcie, bo na razie to robię tylko trening kondycyjny. Ale jest fajnie.
przestało padać. O, to mnie cieszy. Bo jest szansa, że po prostu nie zaleje mi ostatniego mikrofonu i będziecie mnie słyszeć. I jest fajnie. Mimo tego, że spotykam ludzi co jakiś czas, to jednak czuję się tutaj, no nie tyle, że samotnie, ale no nie ma tłumów. A jeszcze jakby ten bielak chciał pozować, to by było cudownie. I to jest ten wspaniały moment, kiedy już myślisz, że jesteś na szczycie. No wspaniały. Przepiękny widok. Panorama po prostu bajeczna. No i właśnie. I już myślisz, że jesteś na górze. To idziesz. Chodzisz na górę i co? To jeszcze nie jest szczyt Kwanpielet. Jest tam. Idę dalej. No po prostu, jak to mówią, coś fantastycznego. Ale widok w dół jest niezły. Tam widać fiord. Tutaj kolejne góry, gdzie można iść. Tam jest cel naszej wyprawy. Tak, tam jest cel naszej wyprawy. Mojej wyprawy. A tutaj jest kolejny wspaniały widok. No ale nie mogę tutaj zostać. Znaczy się mogę, ale nie chcę. Bo ja mam zamiar wejść na tą górę. Nawet jeżeli żadnych zdjęć nie zrobię. No tu już są warunki, że tak powiem, alpejskie. Trzeba naprawdę uważać, gdzie się stawia stopy. Par 2 siedzi niedaleko. Zobaczymy, czy ja zdążę zrobić jej zdjęcie, zanim przyjdą tu jacyś ludzie i spłoszą ptaka. Jak widzicie, nie żartowałem, ja naprawdę niosłem tutaj ten sprzęt. Par 2 jest tam za wzgórzem. Jest. I jest ostra. Ja nie mam wielkich wymagań dzisiaj. Spróbuję zrobić film tak z ręki. Ręce mi się trzęsą. Wlazłem taki kawał. No, to nie będzie spektakularne zdjęcie, ale jest par 2. I wcale nie jest tak łatwo je zauważyć na tych plamach śniegu. No jest ptaszysko, super. W zimowym upierzeniu. I już jestem szczęśliwy. Chyba się nagrodzę kawałkiem czekolady. Fantastycznie. To nie będzie zdjęcie roku. Ale to nie jest ważne. Jeszcze chwilę poczekam. Widzę, że ci ludzie schodzą na dół. I niestety idą prosto na tą pardę. No co? Nieładnie, ale poczekam i wykorzystam tą sytuację. Bo prawdopodobnie wszystko na to wskazuje. Przynajmniej ta jedna osoba, którą tam widzę, idzie prosto na ptaka. I ten ptak podeszły się do lotu. No, twardziel ta par 2. Facet przeszedł obok niej i nawet jej nie zauważył.
A wiem, 30 metrów od ptaka. To chyba nie będzie zdjęcia pardwy w locie. Idą jeszcze emeryci, krzyczą. Ciekawe, czy ptak wytrzyma ciśnienie. Idą prosto na parkę. 20 metrów od ptaka. Zrobiłem zdjęcie, żeby wam pokazać, że ptak się dosłownie położył. Pardwa stara się być po prostu niewidoczna. I udało jej się. Udało mi się podejść do pardwy jeszcze troszeczkę bliżej, a potem udałem się w dalszą drogę. Niestety, prawdopodobnie pod wpływem wilgoci, mój mikrofon zaczął stwarzać jeszcze większe problemy. Na dodatek zaczął mnie łapać skurcz w lewej nodze. Nie mogę iść. Kontynuowałem więc moją drogę w górę, walcząc z ogromnym bólem. To mi trochę popsuło radość z wyprawy. Ale ciągnie mnie ta noga. Dobrze, że tu nadal jest dość równo. Zdążę trochę tą nogę rozchodzić, zanim zacznę się wspinać tam, gdzie teraz idą ludzie. Ale skurcz. Więc coś czuję, że nie będę się zatrzymywał na jakieś zdjęcia krajobrazowe, bo ja chcę po prostu z tych gór zejść. Będę się tylko zatrzymywał co jakiś czas na krótko i pokazywał wam widoki takie jak ten. Fantastycznie. I kupa śniegu. I zobaczcie w dół, jaka skarpa. Miałem plan robić tutaj zdjęcie, ale w związku z tym, że taki skurcz mnie łapie, to się nie zatrzymuję, idę dalej. Dobra, za chwilę przejdzie. No już niedaleko. Wyjąłem kawkę, czarną czekoladę i rozkoszuję się widokami. Czekolada trochę twarda, zmarzła tak jak i ja. Teraz jest mi naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie, ciepełko. Tylko nie mogę tutaj za długo siedzieć, bo niestety dni już są coraz krótsze. Za chwilę schowam ten wielki aparat z wielkim obiektywem. I mam nadzieję, że zrobię jakieś zdjęcie krajobrazowe. Nie jestem tu też sam, są ludzie. Co rzadko mi się zdarza tutaj w górę w Norwegii, że siedzę na szczycie i nie jestem samotny. Rewelacja. Dobrze jest uzupełnić energię. No i czekam cały czas, aż ten skurcz mi puści w nodze. Bo ostatnie 10 minut wchodzenia tutaj to była mordęga. Dobra, dosyć tego picia kawy. Robi się wspaniałe światło. Ludzie, którzy tutaj byli, zeszli na dół. Czas porobić jakieś zdjęcia krajobrazowe. Dźwigał statyw, żeby zrobić panoramę z ręki.
to dźwigałem statyw. Dobra, idę poszukać jeszcze jakiegoś ujęcia. Tu są wszędzie dookoła jakieś widoki, tylko ja już trochę mam mało czasu, więc strzelam tak sobie na szybko. No i nadźwigałem ten statyw, ale szybciej mi pójdzie zrobić zdjęcia z ręki. Ten Tamron ma bardzo fajną stabilizację, bardzo mi się to podoba. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Założę jeszcze szerszy kąt i będę schodził na dół, bo robi się późno. No, robi się naprawdę chłodno. Ręce mi zmarzły, muszę zaraz z powrotem rękawiczki założyć. Nie ma wiatru mocnego, to sobie mogę pozwolić na wymianę obiektywów. Normalnie bym tego nie robił, bo za dużo pyłu by się dostało do aparatu. Nie zakładam już tego filtra polaryzacyjnego na szerszy kąt, bo po prostu robi się ciemno. A poza tym będę teraz fotografował w rękawiczkach i ciężko będzie mi kręcić filtrem. Zobaczymy, co uda mi się zrobić bez filtra. A najważniejsze jest to, że skurcz w lewej nodze zniknął. I znowu jest radość na twarzy. Spójrzcie, jakie się cudowne światło robi. Zachód. To też sygnał dla mnie, że czas zacząć schodzić na dół, bo ja nie mam zamiaru po ciemku tutaj po tych skałach chodzić. No i teraz jest właśnie cudowne światło, żeby fotografować ptaki. A ja schowałem sprzęt i nie będę go wyciągał. Nie, muszę się skupić na jednym. Czas założyć rękawiczki i zacząć schodzić na dół. I tak było fajnie, bo mam pardwę. O, od razu lepiej. Aparat na szyję, jak prawdziwy turysta górski. I ruszamy. Kaptur ściągam, bo mi nawet trochę za ciepło się zrobiło. No cudo. Przecież ja jeszcze muszę wejść na najwyższy punkt tutaj, bo nie byłem, bo wcześniej tam byli ludzie. Przy okazji wam coś pokażę. Zobaczcie, jakie fajne schronienie tutaj ktoś ułożył z kamieni. Rewelacja. W razie by kogoś złapała niepogoda, to chwilę by tutaj mógł przetrwać. Zawsze można się schować i wezwać pomoc. Dobra, wejdę na ten najwyższy punkt, żeby nie było, że nie osiągnąłem celu mojej wycieczki. W zależności od źródła, które się sprawdza, 980 lub 986 metrów nad poziomem morza. Kwanfielet. Ciekawe, czy jest książeczka do wpisywania się. Jest. Jest w tej reklamówce, ale ja się wpisywał nie będę. Nie po to tutaj przyszedłem. Ja przyszedłem zobaczyć te widoki. Naprawdę warto było wejść. Warto.
Nie lubię robić zdjęć w pośpiechu, ale muszę się spieszyć, bo to piękne słońce, które teraz świeci, za chwilę po prostu zniknie i zrobi się tutaj zimno i niebezpiecznie. I ja wtedy nie chcę tutaj być. Chwaliłem się, że ten skurcz w nodze trochę mi przeszedł, ale teraz jak się ruszyłem, to czuję, że jednak ta noga trochę mnie boli. Mam nadzieję, że w miarę jak będę schodził na dół, rozgrzewał się, to będzie tylko lepiej. Bardzo ładne światło. Ja muszę uważać, bo tutaj są skałki i śnieg. Chyba pójdę nieco w lewo. Będzie bezpieczniej. Takie słońce, że aż się po prostu nie chce schodzić na dół, bo tam będzie zimno i ciemno. Trzeba łapać te promienie słońca, bo za chwilę będzie zima i po prostu tego słońca w ogóle nie będzie. Już teraz dni są bardzo krótkie. Robi się ciemno w okolicach godziny 16. Za chwilę będzie ciemno już w okolicach godziny 15. To jest ten najtrudniejszy czas tutaj w moim rejonie Norwegii. Dobra, rozglądam się teraz, gdzie jest szlak. A tu na górze troszeczkę jest on mniej widoczny. Rewelacja. Zdecydowanie bardziej wolę wchodzić pod górę niż z góry schodzić. Nie tylko dlatego, że moje kolana bardziej odczuwają zejścia niż podejścia, ale dlatego, że wiem, że za chwilę niestety będę na dole. Wrócę do rzeczywistości i będę musiał pożegnać ten wspaniały krajobraz, który naprawdę jest tutaj rewelacyjny. No coś pięknego. No i co? I trzeba będzie wrócić do pracy i czekać na kolejny weekend, gdzie być może pogoda pozwoli, a może nie, na wyjście. Dlatego trzeba korzystać z każdej nadarzającej się okazji, żeby wyjść. Nawet jeżeli noga mnie teraz boli, bo ten skurcz wraca, nawet jeżeli poszedłem tylko po jedno ujęcie, to i tak opłacało się wejść te 980 parę metrów na Kvanfjellet, bo było fajnie. Jak tu wchodziłem, no byłem załamany. Ja w ogóle nawet miałem wątpliwości, czy jechać. No, pojechałem teraz. Pojechałem na lodzie. No właśnie, a propos jechania. Ja miałem wątpliwości, czy w ogóle dzisiaj wybierać się w te góry. No i widzieliście, jakie było światło na początku, a teraz jest rewelacyjnie. Czekajcie, ja się muszę rozejrzeć, bo żebym się nie zagadał i źle nie poszedł. Ja muszę iść tam w prawo, a nie tu w lewo. Gadu, a można się zgubić. Albo pośliznąć, tak jak przed chwilą. Parę osób też ostatnio pytało mnie o ubrania. Między innymi o ubrania maskujące. No i pytania typu o komfort cieplny i tak dalej. No ciężko jest odpowiedzieć, czy w danym ubraniu komuś będzie ciepło. No bo to zależy od aktywności, jaką będzie podejmował. I taka aktywność, jak ja teraz podejmuję, no to wystarczy ubranie, które jest trochę cieńsze. Grubsze można sobie zabrać do plecaka. A jak ktoś się szykuje na jakąś zasiadkę, no to będzie potrzebował ubranie trochę grubsze. Każdy też ma trochę inną wytrzymałość na chłód. Więc ciężko jest, naprawdę ciężko określić, jakie ubranie będzie dla kogoś odpowiednie. Ja owszem, staram się pomagać, jak ktoś pyta, ale też nie chcę, żeby potem ktoś miał do mnie pretensje. Człowieku, powiedziałeś mi, że to ubranie jest dobre, a ja w nim marznę. No, co ja na to poradzę? Może dla mnie jest dobre, a dla ciebie nie. No, trzeba niektóre rzeczy samemu wypróbować. Najlepiej jest zrobić tak, jak ja zrobiłem dzisiaj, czyli po prostu mieć kilka różnych warstw ubrań pochowanych i zakładać je w miarę potrzeby. A na jakieś dłuższe zasiadki, gdzie jest po prostu zimno,
To są teraz fajne kamizelki z ogrzewaniem na baterię. I takie coś też polecam. No dobra, bo ja znowu źle idę. Coś tak czuję. Czekajcie, muszę się rozejrzeć. Dobra, już wiem, gdzie jestem. Poszedłem dobre 300 metrów za bardzo w lewo i no niewiele brakowało i bym poszedł źle. Ale już poznaję to miejsce, w którym byłem wcześniej. Tam jest ta górka i mówiłem, że to nie jest szczyt. Tak. Łatwo jest się w górach zgubić, trzeba uważać. A ja, jak niektórzy zauważyli z mojej relacji z Omotan, nie mam tej orientacji w górach zbyt dobrej. Zwłaszcza wtedy, kiedy skupiam się na nagrywaniu i tym, co mówię do Was. Kiedyś zginę w tych górach. Bankowo. O, słońce coraz niżej. Nadal piękne światło, ale ja nie będę się zatrzymywał. Bo ja po prostu chcę zejść jeszcze, zanim zostaną mi w tych górach ciemności. Nie ma co ryzykować. No co, no nie było za dużo zdjęć krajobrazowych dzisiaj. Znaczy jeszcze nie wiadomo, bo może jeszcze coś zrobię. No ale pewnie będzie to jeszcze z 1-2 ujęcia, nie więcej. Bo nie chcę tutaj utknąć. Ale na krajobrazy mogę jeszcze sobie tutaj wrócić. Ważne, że jest par 2 i już jest radość. Nie zawsze trzeba zrobić zdjęcia. Bo czasami właśnie a propos bielaka, który uciekał, zająca. Nie chodzi o to, żeby złapać króliczka, tylko żeby go gonić. To jest największa radość. No jest to zdjęcie? No to jest. Nie ma? No to będzie kiedy indziej. No naprawdę chciałbym tu jeszcze zostać do zachodu słońca i po zachodzie słońca, ale to będzie zbyt ryzykowne. Cudowne światło się robi. Coraz lepsze z każdą minutą. W norweskich górach bardzo łatwo jest się zgubić, ponieważ te szlaki nie zawsze są dobrze widoczne. Więc trzeba naprawdę patrzeć właśnie pod nogi, a nie gadać do kamery. Muszę się na chwilę zatrzymać. Nie dlatego, że jakoś bardzo się zmęczyłem, ale dlatego, że znowu zrobiło mi się za gorąco, a nie chcę się spocić. Muszę więc tą kurtkę zdjąć, którą założyłem tam na górze. Także kurtka wraca do plecaka. To jest bardzo dobra kurtka, ale trochę za ciepła. Ale światło. No coś pięknego. No utknę jak nic. No nie mogę nie zrobić zdjęcia. Ktoś mi też zadał pytanie, czy słońce w kadrze może zniszczyć moją matrycę. Nie, takie słońce nie zniszczy matrycy. Gorzej, jak jest słońce mocne i my fotografujemy teleobiektywem i to słońce trafi na nasze oko przez teleobiektyw. Wtedy możemy po prostu zniszczyć sobie wzrok. Słońce jest już dużo niżej. Ja też już jestem dużo niżej. Myślę, że zrobiłem już ponad połowę drogi w dół. Została mi tylko jeszcze jedna taka większa stromizna. Potem już będzie bardziej płasko. To mnie cieszy, ponieważ czuję już, że obydwie nogi zaczynają domagać się odpoczynku.
No, jest rewelacyjnie. Co chwilę widzę jakieś motywy do fotografowania. Ale nie chcę się zatrzymywać, bo ja w końcu naprawdę będę spał w tych górach czy coś. Najlepsze jest to, że prognoza pogody totalnie się nie sprawdziła. To znaczy sprawdziła się częściowo. Wcześniej prognozy przewidywały tak, że będzie jakieś 0,5 stopni i jakieś drobne opady. I tak było. Było zimno, nieprzyjemnie i pochmurno. Teraz po południu, która jest godzina? Ojoj, jest 15:30. Muszę się pospieszyć, naprawdę. W każdym bądź razie o 15:30 to miało być tutaj bardzo zimno, bo miało zacząć wiać i miało być do -5. A tymczasem proszę, piękne słoneczko i jak na połowę listopada to jest rewelacyjnie. No, warto było wyjść. Naprawdę warto. To jest kolejna lekcja dla mnie, żeby nie przejmować się tak bardzo mniej optymistycznymi prognozami pogody i po prostu wyjść i zaryzykować. Jak pogoda będzie fatalna, no to co? To się wróci, nie? No, a jak jest taka jak teraz, a ja bym siedział w domu, ale bym był zły. No, a teraz jestem zadowolony, szczęśliwy, naładowany pozytywną energią na kolejny tydzień nadchodzący. O, zszedłem za wzgórze, robi się ciemno, ale ja nie chcę tędy iść. Nie mogę. Tu jest za dużo śniegu. Muszę wrócić trochę wyżej. Bo mogę zjechać z tego klifu. Poza tym szlak. Nie, szlak jest. No właśnie, gdzie tu jest szlak? Trochę tutaj. Jak to wybierze? No. Tak to właśnie jest z tymi ścieżkami w górach w Norwegii. Tak jak wcześniej mówiłem, bardzo łatwo jest się zgubić. Dlatego ja się muszę spieszyć, żeby tutaj po ciemku nie chodzić. Dobra, coś tutaj widzę, jakąś ścieżynę. A ktoś by mógł powiedzieć, dźwigał tyle sprzętu, nachodził się, no i co on tam zrobił? Jedno ujęcie jakiejś pardwy i to jeszcze takiej rozpłaszczonej na ziemi. No co, no jak się nie podoba, to trudno. Mi się podoba bardzo, ponieważ to zdjęcie ma jakąś historię. A inne zdjęcia pardw pewnie jeszcze sobie zrobię. Tak, tu znowu jest ścieżka przysypana śniegiem. Trzeba ją ominąć. Ale przynajmniej wiem, że jestem tutaj, gdzie byłem. Bo tędy szedłem na 100%. Tym śniegiem iść nie będę. Tak jak mówiłem, trzeba być bardzo ostrożnym, bo jeden zły ruch i można się pokulać tam prosto i można odwiedzić przy okazji Dolinę Bryondalen, czego ja robić nie chcę. Przynajmniej nie dzisiaj. Tylko ostrożnie. Trzeba patrzeć pod nogi. No i śnieg ominięty. Wracamy na trochę bardziej ubitą ścieżkę. No, trzeba uważać.
Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.